Hola chicos, bienvenidos a un video más. Hoy les vamos a enseñar cómo hacer un avioncito de papel súper fácil que vuela muy bien, con solo una hoja y cinta. Primero que vamos a hacer va a ser esta hoja, doblarla así tal cual. Luego se lo voy a ir mostrando así la hoja, hay que quedar así. Como yo soy zurdo y no sé mostrar las cosas, eso es lo que pasa. Como una Biblia que se abre y se cierra. Lo que vamos a hacer va a ser acá, vamos a hacer así, pero no sé si es por la cámara, ahí está, así, y después la otra, y después más adelante le vamos a enseñar que pase con cinta. Está haciendo todo. Primero estamos así, y así lo hacemos así, y de esto lo hacemos así para abajo hasta así, tal cual. Le tiene que dar como un correo. Perdón por esta letra que lo pasa del correo. Esta es una hoja de mi hermana que está escrita pues. Y ya una vez que estamos así, vamos a hacer los mismos recursos que hicimos acá con estas alitas. Vamos a hacer así como hicimos antes. Vamos a hacer eso. Y algo, ¿viste? Esta puntita, hay que llevar esto hasta la puntita, no la puntita, hasta que llegue, ¿no? Pero un tamaño que esté sequita. Como así. Si les gustan mis videos, pueden ir suscribiéndose y darle un like. Tiene que dar tal cual así como un mini bote. Así. Y miren, si les das cuenta, ahí se nota el coso. Y ahí ya tenemos casi hecha el avión. Ahora lo que falta que hacer es hacer así, así, lo estamos bien. Y una vez que arreglamos eso, lo hacemos lo mismo recurso, pero al otro lado, así, tal cual. Mira chicos, por suerte, nada chicos, hice un corte porque mi hermano me está jodiendo. Vamos a ir al recurso, así. Por suerte lo quedó así igual. Bueno, ahora lo que vamos a hacer esta alita, doblarla. Pero yo lo voy a hacer ya. Así que va a quedar como la simetría, digamos, como la maldita. Y mira, lo quedó igual. Igual. Y ahora acá así. Ya tenemos el avión hecha, pero como dice, tenía que estar así, hay que doblarla y de acá esta puntita vamos a hacerlo así. Uno. Y de otro lado el mismo ritual y lo va a quedar así. Y ahora, con algo que tengamos, lo vamos a apoyar con esto así tal cual. Y con la cinta, esta, cualquier cinta pueden tener, pero yo en este caso voy a usar esta, la que me quedó para hacer los otros botones L1 y R1. A ver, vamos a hacer un trocito de cinta. Bueno, que eso es una mierda, no disculpa. Listo chicos, vamos, ahí podemos sacar esto de otros años. Cada vez que tengamos la cinta vamos a tomar un trocito como este tamaño y lo vamos a romper. Bueno, no sé si de retrasado lo voy a romper con los dientes. ¡Ay, la que parió! ¡Ay! Ah. Pero esta cinta está dura. No está dura. Está como que tiene dos trozos. Ahí está. Sale para el color. Por fin, por fin. Bueno, con un trozo así más largo. Y esto que es pesado. Tiene que ser algo que sea como pesado. Y lo que vamos a hacer con esta cinta y este avión
le vamos a ir pegando. Vamos a dar la vuelta. Así para que usted vea mejor. Así. Vamos para atrás. Vamos. Más. Una medida que esto se le abra. Tampoco una medida que lo juego hasta Dios. Hostia, tío, gilipollas. Mientras le doy tiempo de que se suscriban. Dejen un like. Quiero que me comenten abajo de qué país son. Bueno, si terminamos esto, le ponemos la cinta. Y va a quedar así, que todo, que cuando vuele no se le desarme las alas. Y ya tenemos otro avión, súper genial. Uy, pero que la voy a buscar. Mi casa. Bueno chicos, vamos a seguir con el video. Uy, se me fue el avión. Ay, se me fue el avión. Ay, se me fue el avión. Ay, se me fue el avión. Vamos con el avión. Vamos con el avión. Acompáñenme en esta aventura grandiosa. Creo que se me cayó por acá. Vamos con la cara. A buscar una fotito de respaldo. Ahora qué hago, mi mano. La cago toda con mi mano. Vamos a hacer un pequeño corte hasta que estemos con esto. Hostia, tío, que estoy flipando, tío. Mira dónde estaba el avión. Ahí, mire que guapos estamos. Voy a poner estamos de vuelta. Y este avión vuela una manera increíble. Ay, que me chocan todo. Acá en Argentina, yo soy argentina, hace mucho calor. ¿Viste? Miren cómo vuelan, chicos. Muy bueno. Así que, ¿viste lo que hizo? Está guapísimo, tío. Miren esta, ya. El avión. Uf. Ay, tío, que no calculo la medida, tío. Huele una manera increíble, chicos. Ay, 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 que me puse sin en el pie. Hola, chicos. Bueno, que estoy ya. Tengo que comprar una silla gamer. Pero que yo soy nuevo en YouTube. Recién empiezo. Si eso es en YouTube, puedes dejar un like, suscribirse y hasta la próxima. Bye.